qab tiag tiag na cov txiv phaj las no. Cov no ntag na, tau me kuv mam noj rau nej tau saib na. Ib tsoom phooj ywg sawv daws los peb noj ua ke na, tuaj txog tim Maum Ntxhoo ntxhov hauv tsev no, Maum Ntxhoo de tau ib co txiv qaub los peb noj. Yuav noj txiv qaub rau nej saib tso na, ib tsoom phooj ywg sawv daws na, los peb noj ua ke no na. Ntxim qab tiag tiag. Qab tiag tiag li lawm. Koj cog xwb los Maum Ntxhoo ntxhov hauv? No, Maum Li Nyuj. Tsis yog na. Koj yog Li Nyuj na, koj yog Maum Phau, Maum Pha na. Maiv Pha. Kuv yog niam, kuv Maiv no. Kuv yog Maiv Pha, koj yog Maiv Phoo. Maiv Phoo na. Kuv yog Maiv Pha. Muab tiav tuaj mas Maum Ntxhoo ntxhov. Muab rab tiav es kuv ua mas ua rab riam hlais lauj. No na, noj qaub lawm qab tshaj plaws li lawm. Cov quav txob no cas ntxhib luaj thiab. Yeej muab ib tug ntxiv no. Kom ze pom no. No. Ua tsis tau noj twb los qhov ncauj. Qab tiag tiag. Qab tiag tiag. Tus meej qhov no. Kuv xav tias koj ua rau kuv mas koj xav koj mas koj nyem mas. No ib tsoom phooj ywg na, ntxim qab tiag tiag li. Los peb noj ua ke. Los tom no. Qab tiag tiag los noj qaub nyob rau saum huab tais kom. Los tom no na. Muab txhais rau. Qab qaub, qab qaub. Muab txhais rau. Ua cas lub no qab tiag tiag li. Qaub lawm. Lub no qab. Qab tiag tiag li os. Muab ib lub ntxiv tso. No no, tias tsuav peb muab nees os. Tsob no tuaj pem, taub kua txob no na. Tuaj pob pem Moos Kauj tuaj dem na, taub kua txob no na. Ntxim qab tiag tiag os. Los nej noj tsuag na, kuv yeej tos tsis tau li thiab tso. Tsis mus. Tos tsis tau nej li. Nej ces kuv tseem los nyuag ntev tshaj nej na tso na. Ub, Maiv Laus mas noj tau ntau tiag tiag. Thaum nws yuav noj qaub los nws yeej nqhis tiag tiag thiab na, nws yeej noj tau ntau tiag tiag thiab na. Tsis nyas txog li, nej sim saib kuv yeej tos tsis tau lawm los, tos tsis tau lawm los thaij kuv tseem mus noj li thiab os no na. Tau me me. Tsam no kuv noj tas lawm pab no ho los noj. Qab tshaj plaws tus no los noj. Koj noj puas qab, qab tiag tiag li. Ub, qab tiag tiag li os yom. Txhawb hnyav heev thiab, thiab zoo nkauj. Tsis hnyav los zoo li nws hnyav nws li os. Cov no na. Taub no, taub kua txob no yog kam tuaj puag pem Pham Moos, Moos Kauj tuaj diam no taub kua txob na. Tus no noj qab tiag tiag. Saib kuv tsam no. Ntxim qab tiag tiag yom. Leej twg pom no yog tsis los qaub ncaug ces ntshe tsis paub hais li lauj. Qab tiag tiag, noj diam, loj tiag tiag na. Noj kiag. Qab tiag tiag. Qab tiag tiag li os. Qab tshaj plaws. Noj tag ntau mus li no. Qab tiag tiag, noj tag ntau mus no tshuav peb lub no thiab. Los nrog peb noj, tseem tshuav yog tsib lub yom. Qab tiag tiag li cov txiv qaub txiv muv me txiv phab las. Ub, tais loo hauv ob ceg ntag yom. Maj dhau tau tsis tau xu riam ne. Tau ob ceg qab dua, xu riam tsis qab heev. Lub no siav siav na ntxim haj yam qab. Ub, qab tiag tiag li. Noj qab luaj, noj tsis ob li lub no mas. Txawm yog tias tsis tau noj los noj me me ntses rau los yeej qab na lub no. Koj qab heev, kuv ntsia kuv twb nqhis a. Noj qab tshaj li os, koj puas noj? Yog koj noj no kuv mam tseb qho rau koj lawm. No na, lub ntsws ntsws no ntsia nws tsis zoo nkauj tab sis nws yog ib lub qab zib thiab uas sawv daws tsis nyiam nws lub. Yog li noj txhob hnyav li os. Tsis nyiam lub plaub lawm tab sis mas tseem qab qab na. Nws ntsws tab sis noj hauv lub plawv mas qab tiag tiag yom. Ub, qab tiag tiag rau qhov lub ko koj noj koj zoo nkauj zog. Lub no zoo nkauj zog, lub no qhov nws qab ne. Nws qaub nws qab ces nws sib txawv yom.